أستغفر الله العظيم. Ureuëng syiek bandum nyang berbahagia, sabe tadoakan, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, gurée-gurée kamoe nyang senantiasa ka neuboh watée neubleuet mata teungoh-teungoh malam, tujuan kalian ialah untuk neuklok jahé lam tuboh, lam ulée aneuëk-aneuëk kamoe nyang na lam dayah. Kamoe ucapkan meuribée rasa teurimong geunaséh kamoe dan kamoe pulang bak Allah, mudah-mudahan Allah lah nyang neubalah. Bagaimana kalian, apa kheun, berjuang untuk neupeugadôh jahé bak tuboh, bak ulée aneuëk-aneuëk kamoe, beulagée nyan Allah pulang keumuliaan keu droeneuh hai gurée-gurée kamoe. Amin ya Allah. Maka meunyoe jeuet keupada ureuëng syiek-ureuëng syiek kamoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka teubiasa, nyang ka tapeubiasa lam dayah, dak jeuet neupeutheun. Nyang gohlom teungku, biasakanlah. Ngat iteu'oh teungku, karakter geutanyoe Aceh itu tidak jauh. Hai boh kureng teungku tanyoe Aceh ngon dayah. Jadi bék, apa kheun, coba-coba untuk pubrok dayah. Neu na ureuëng kheun meunoe. Keupeue dayah dum i Aceh? Kôb jai dayah i Aceh, saboh-saboh gampông na tujoh boh ka dayah. Ureuëng cukôp bakée-bakée ka. Nyang kôb jai ureuëng kheun nyan teungku. Amdeh ka ibalek beu bahasa, bahasa ibalek beu. Keupeue jak pubrok dayah? Dayah ka na tujoh-tujoh boh, ureuëng kôb bakée-bakée. Dub na dayah ka tujoh boh mantong bakée, meunyoe hana dayah bajeueng manusia, nyang meunan balek. Ulama kôb jai Aceh, ureuëng kôb paléh-paléh. Dum na ulama mantong paléh, nyoe hana. Israel. Ya, jadi nyoe hana peugah haba kreueh-kreueh, hana singgung-singgung pemerintah, hana kheun-kheun. Teunang, nyoe na Pak Camat neuduek ju bupai, Pak Geuchik neuduek ju beutimang. Ya, dah peugah haba nyoe transparan, nyang biasa-biasa mantong lah. Ya, hana ilak-ilak bro, teunang, teunang. Ureuëng syiek bandum nyang berbahagia. Jadi pada malam nyoe lôn tuan hana merasa untuk teungoh lôn jak ceuramah, jak bi agama, jak peugah agama kepada pendengar kon. Lôn kasat lam até nyoe teungoh lôn peunaseuhat droe lôn. Karena droe teungku, kita bukan hanya menjadi contoh, tapi kita tidak bisa memberi contoh teungku dari akhlak kita nyoe. Makanya setiap ungkapan nasihat, marilah sama-sama kita introspeksi diri, kita pelajari dan tanasihati diri droe tilée. Karena kita menggunakan mikrofon, mudah-mudahan bagi pendengar juga merupakan ini adalah sedikit nasihat yang bermanfaat untuk kita nantinya. Amin ya Allah. Ureuëng syiek lôn. Bak malam nyoe geutanyoe ka memang mantong dalam suasana Muharram, ya kan? Muharram itu adalah salah satu buleuen di antara 12 buleuen. Nyoe neusimak baik-baik. 12 buleuen bukan berarti 12 boh buleuen. Bahasa Aceh. Bék tantang dek tanyoe kan. Berarti na 12 boh buleuen geupeugah lé Allah. Kon, buleuen saboh. Man nyang 12 peue teungku? Timoh ngon surot 12 geu. Buleuen-buleuen nyan cit. I timoh 15, i surot 15, ka saboh buleuen. Enti i timoh lom buleuen nyan, i timoh 15, i surot lom, ka buleuen dua. Maka meunyoe dalam Islam, buleuen sa itu dinamakan dengan bulan peue? Muharram. Hinoe nyang pertama teungku. Bak thon barô droe teuh nyoe keuh nyoe thon barô Islam. Meunyoe taneuk peugét acara, taneuk peugét acara ceramah, lomba dan lain sebagainya, cukup gét bak buleuen Muharram. Karena kenapa? Sedikit ada pencerahan oleh mubaligh, oleh gurée-gurée geutanyoe, siapa saja akan geupeutrang fadilah-fadilah dalam bulan Muharram. Nyoe lam ceuramah buleuen Muharram sabe tapeugah keistimewaan, kelebihan, fadilah yang terkandung di dalam bulan Muharram. Artinya sabe-sabe masyarakat, pendengar, khususnya kita orang Aceh, sabe geutanyoe muphom han gadôh-gadôh sejarah nyoe teungku. Karena metode dakwah adalah metode membawa keberhasilan dakwahnya Rasulullah dalam mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa Taala. Ngon dakwah. Maka jih meunyoe padam dakwah, ubeuet. Ho treb teungku ureuëng ka mulai tabu. Nyang meunan teungku maka tapeuingat sabe gob teungku hana seunang ngon dakwah nyoe. Jinoe bék neupatéh haba lôn teuk saboh masa ka neuthée teungku. Nyoe goe geng ku putéh peugah. Gob tiep uroe malam iteumiké kali geupeuingat lé Allah dalam Al-Quran. Teutap teungku, ipeugadôh dakwah nyoe supaya bék na lé soe peugah-peugah masalah agama, kiban ka geutanyoe udeb nyoe, nanggroe nyoe, kiban apa yang akan kita hadapi, untuk apa dampak-dampak yang harus kita, apa kheun, persiapkan untuk menghadapi global, maksudnya kekacauan global. Hana soe peugah lé nyan. Dakwah hanjeuet lé. Nyan na masa nyan. Baroesa kan hampir-hampir berhasil kan? Tapi Allah menggagalkan lewat corona nyan. Nyan neuingat-ingat mantong, bèk lé na inoe na itamong corona beurasa. Na. Na, hi-hi ka hi corona gimana? Nyoe watèe masa nyan Teungku, meunyoe hana vaksin, hanjeuet nyoe, hana nyoe, hanjeuet jih Teungku. Mandum payah ikot atra gob. Tujuan mereka pun hanjeuet peugöt keramaian, acara keagamaan hanjeuet. Bacut keu bacut ka mulai itamong gob Teungku meutuah yang berbahagia. Hati-hatilah. Ureueng syiek lôn, dalam buleuen Muharram, banyak peristiwa-peristiwa agung Teungku. Bahkan na 10 atau 12 kejadian pelajaran lewat para nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Dari sekian banyak, tanyoe tacok padum-padum boh mantong Teungku. Ha? Untuk memang sedikit mendalamilah, tadalami kisah-kisah perjalanan Nabi untuk pelajaran tanyoe. Karena nantinya ke depan, nyoe le that perihal-perihal yang akan kita hadapi Teungku. Maka setidaknya kita ambil pelajaran dari perjalanan Nabi dan Rasul, setidaknya dapatlah sedikit saja, walaupun kon mandum. Bacut Teungku keu peugangan tanyoe. Oh, lagèe nyoe gob. Tapi bak pelajaran idéh watèe masa Nabi meunoe, teuka tu'oh geuh Teungku. Nyan teuka tujuan. Yang pertama Teungku, pada kejadian 10 Muharram yang dinamakan dengan Asyura, nyan teuntang nyan neutueng doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Kipah-kipah angén brôk hana teuboh. Nyang maté jeuet teukueng keudroe keunoe teuraweuh apa? Tu'um, tu'um. Hinoe bèk salah tapeugah, Umi. Ya. Karena kebanyakan geutanyoe, tujuan niat kita untuk meninggikan derajat para nabi, tapi bak leupah manyang tapeuék Teungku, rhot meupeuhina. Nyoe hana tathèe. Hana tathèe. Bak 10 Muharram, bak 10 Muharram yang dinamakan dengan Asyura, neutueng doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Neutueng doa. Ladôm na nyang peugah Teungku geutueng taubat. Hanjeuet kheun taubat Nabi Adam, karena Nabi Adam hana salah, hana desya. Karena ureueng nyang taubat dasar punya dosa, maka jalan untuk kembali kepada Allah yaitu melalui taubat supaya bersih dari dosa. Meunyoe tapeugah taubat berarti Nabi Adam na desya, naudzubillah. Hana desya tu. Salah hanjeuet. Kiban cit tapeugah inan, bak 10 Muharram Allah neutueng doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyang ka mulia. Nyan na teuingat nabi nyang neubi peunyakét brat that lé Allah pun nabi? Nabi Ayub. Nyan Nabi Ayub Teungku na ureueng salah bak peugah. Reuncana geuneuk peutinggi, ka rhot muphép Teungku. Meupeuhina, nyan bahaya bak kalimat nyan, bahasa geutanyoe. Contoh. Reuncana neuk peutinggi nyoe, reuncana keuneuk peutinggi kan? Luar biasa Allah neubi ujian penyakit kepada Nabi Allah Ayub alaihissalam. Dit na brat Allah bi penyakit, brat Teungku, brat. Ukuran keunong penyakit Teungku tinggai kulét ngon tuleueng. Reuncana göt, ka hana göt lé. Kulét ngon tuleueng kiban hi Teungku. Ci neubayang that na hi burông tujoh. Hanjeuet Teungku, nyang keu meupeuhina, reuncana peutinggi rhot meupeuhina. Tapeugah mantong brat that-that sampoe ulat nyan keudeh bak pangkai tuleueng Teungku, itamong ulat, abéh pajoh asoe. Brat Teungku, nyang meunan mantong taseutèl Teungku, bèk sampoe rhot meupeuhina. Maka ureueng syiek ban dua ayah yang berbahagia, dari Nabi Allah Adam alaihissalam neutueng doa oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Selanjutnya Teungku, lewat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nyan bak Nabi Ibrahim pun ada sedikit, ban-ban nyoe, ban-ban nyoe. Ban-ban nyoe. Nabi Allah Ibrahim neupeurintah lé Allah neuyue sie aneuk bak jalan Allah. Neudeungoe beugöt, neudeungoe beugöt. Nyoe teungoh menggebu-gebu di media sosial uroe nyoe Teungku, ka laén lom beurita nyoe. Maka jih deungoe beugöt. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam diperintahkan Allah untuk menyembelih anaknya. Soe nan aneuk Nabi Ibrahim nyang geusie bak jalan Allah? Nyan adak bubak aneuk miet, katanya mandum Ismail Teungku. Tapi ada satu uroe nyoe Teungku teungoh dipersoalkan, yaitu kalau saya tidak salah lewat tafsir Ibnu Jarir. Nyan kon tafsir pura-pura Teungku. Ha? Dalam tafsir beliau menyebutkan kon Nabi Allah Ismail nyang geuseumbelih, tapi Nabi Allah Ishak, anak daripada Siti Sarah. Nyang kan ka meulayeue Teungku bacut, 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 bacut. Padahai jameun keu jameun dak ubena ulama tatanyong tetap perintah kepada Nabi Allah Ismail alaihissalam. Geuyue sie Nabi Ismail. Karena sejarahnya, watèe neuyue hijrah oleh Allah Subhanahu wa Taala, Siti Hajar, kon Siti Sarah. Watée ta-eu mumé, awai mumé Siti Hajar, dudoe mumé Siti Sarah. Perintah kepada Siti Hajar, kepada Nabi Allah Ismail. Pakon uroe nyoe ka meulayeue laén lom teungku? Nyoe bacut keu bacut. Ka lôn tanyong lom. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Lom. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Bék tanyong bak AI, roh kunya nyang beu ku. Ustaz Abdul Samad itu ulama Riau Pekanbaru, ya. Ustaz Adi Hidayat itu ulama tu. Ya, ada ulama hadis, ada ulama bukan tafsir Quran dan hadis, syarah daripada hadis. Ureuëng syiek lôn nyang peureulée keuneuk peugah peue? Ustaz Abdul Samad dan Adi Hidayat juga geupeugah teungku bahwa ayah Nabi Allah Ibrahim itu Azar. Hana salah ata gobnyan peugah teungku, kon tak salah ata gobnyan peugah. Karena lam kitab na meutuléh Azar. Tapi Azar nyan han keunong watée takalon silsilah daripada keturunan ayah droeneuh nyan, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han keunong kepada Azar. Karena Azar itu profesinya tukang peugét patong raja. Tukang peugét-peugét patong, han cocok, han layak. Itu aib teungku, aib. Ayah Nabi peugét patong. Sementara Nabi geudakwahkan ureuëng kembali kepada mentauhidkan Allah semata. Sementara ayahnya ureuëng peugét patong. Han keunong, itu Azar. Maka ayah Nabi Ibrahim Tarah. Nyan hafai nyan, biréh geubi fadla lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ayah Nabi Ibrahim Tarah. Manyak-manyak Nabi Ibrahim, awai neucok pulang ayah droeneuh nyan, maka rhot hak asuh, yaitu kepada Azar. Geuasuh lé Azar Nabi Allah Ibrahim hingga rayeuk, teungku meutuah, ayah yang berbahagia. Ureuëng syiek lôn, panyang that perjalanan Nabi Allah Ibrahim, tapi taneuk cok hikmah di balik daripada peristiwa-peristiwa atau kejadian dalam kehidupan Nabi Allah Ibrahim. Mandum tateupeue lé geutanyoe ureuëng syiek lôn bahwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam itu beliau menentang kebijakan-kebijakan Raja Namrud. Peue nyang ipeugah lé raja hana semestinya taikot teungku. Nyoe pelajaran keu geutanyoe uroe nyoe. Brat tantangan. Sampai-sampai kan ipeugah propaganda oleh Raja Namrud. Ipeugah propaganda nyan. Sampai watée jitudoh, beukeubiet-keubiet jitudoh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam adalah Nabi Ibrahim nyang panco berhala-berhala nyan mandum, maka dicok keputusan Nabi Allah Ibrahim sumpom lam apui. Nyoe tingkat-tingkat mantong, nyang penting-penting mantong tapeugah. Hana taurot daripada pertama. Watée na geucok kesimpulan bahwa Nabi Allah Ibrahim ini sumpom lam apui, hana goyang. Tapi yang anehnya, watée jineuk beuet tuboh Nabi Allah Ibrahim, han ék beuet teungku. Neupeugah lé Nabi Allah Ibrahim, "Bak ayah lôn neuyue beuet." Bak Azar. Tapi kon ayah, adoe yah. Neubeuet teungku. Ada kalimat-kalimat yang memang tidak etis lah kalau di, apa kheun, tasandangkan kepada para nabi ya. Geupeuduek bak pusu. Tarek geupusu Nabi Allah Ibrahim. Karena apui raya that teungku, hana mungkin ureuëng geujak mat, geujak tiek, raya that teungku. Padum kilo teungku rayeuk apui nyan teungku, hanjeuet toe. Angoh manusia, raya that apui. Nyang keu lam apui nyan rencana keuneuk tiek Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Oh watée ka lam jibapo, gohlom trok bak apui. Itu kan banyak tawaran. Trok cicém, trok cangguek jak tawarkan bantuan, termasuk malaikat Jibril alaihissalam trok keunan jak jok bantuan. Ditanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, Jibril." Weueh. Malaikat Jibril teugalon ateueh Nabi Ibrahim teungku, weueh ni. Brat bak dakwahkan agama, tapi meunoe tantangan, meunoe yaitu ujian neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, lé malaikat Jibril, "Wahai Ibrahim, na peureulée bantuan?" Peugah lé Nabi Ibrahim, "Hana payah." "Ibrahim, apui ubé raya Ibrahim ikeue, nyoe gata akan rhot keunan lam apui nyan, na peureulée bantuan?" "Hana." "Ibrahim, tapeugah na aju, tapeugah na." "Han! Lôn tanyong bak gata, hai malaikat Jibril, kedatangan engkau kepadaku atas perintah siapa? Atas perintah Allah kah atau kemauanmu sendiri?" "Hai, itu kemauan lôn." "Meunyoe itu kemauan droe, berangkat. Lôn hana butuh bantuan. Yang saya inginkan adalah bantuan langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala." Peugah lé malaikat Jibril, "Göt, Ibrahim, lôn lakée idin berangkat." Han geutueng teungku. Makanya terus Nabi Allah Ibrahim membasahi lidah beliau dengan membaca zikir, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Meumadalah Allah menjadi penolong bagiku. Allah lah penolong bagiku, hana peureulée laén. Meunyoe Allah yang memerintahkan untuk menyampaikan agama, untuk mentauhidkan manusia pada jalan Allah, maka yang lôn preh adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sampai rhot, Teungku. Lagée nyan itamong dalam kobaran api. Karena memang beutôi-beutôi, beutôi bak Allah, Teungku. Beutôi bak Allah. Hana bak manusia, bak ureuëng laén, bak makhluk laén, hana peureulée, lôn bak Allah. Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan kepada apui bak watée nyan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, leupie, dinginlah engkau dan memberikan keselamatan kepada kekasihku Ibrahim alaihissalam. Ureuëng syiek ban meutuah yang berbahagia, watée rhot Nabi Allah Ibrahim cit kana kursi teungoh apui ruboh. Nyan teuh tapeugah kisah nyan, Teungku, ideungoe lé ureuëng nyang deungoe, peugah peue mangat that nyan. Phon, Teungku, hana mangat, dudoe mangat. Phon, watée tasandarkan semata-mata yaitu minta pertolongan kepada Allah. Nyoe tanyoe, ék taék, ék taék. Itanyoe barô reuncana ineuk tik, ka laén ju pikeran. Meuseu teukeudi geutanyoe ikheun lé Namrud. Kiban? Ubah pikeran atau kusumpom lam apui? Kupike-pike lé. Nyang inong tu kan tapike lé nyoe. Ha, ék taék, Teungku, bak makam nyan. Lôn ka jeuet bak Allah. Phon tapeugah, lôn ka jeuet ngon Allah. Maka neubri keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, ék taék, Teungku, brat. Demikian perjuangan yang dilalui oleh Nabi Allah Ibrahim. Han mumada, tidak merasa puas oleh Raja Namrud bak watée nyan, Teungku. Jipeugötlah saboh pengumuman membludak. Ubena cerobong-cerobong ipasang mandum, Teungku, ipeugöt pengumuman di istana Raja Namrud bahwa ubena na keudè-keudè mandum han jeuet na meukat. Meu'ah, nyoe meunoe lôn bri contoh mantong, ngat bagah. Tanyoe keunan kelontong, na keudè-keudè kelontong cék-cék nyoe. Kios, kios, kios. Kios ibloe barang bak grosir, bak kelontong kan. Kelontong nyoe ibloe bak kelontong lom, kelontong lom ibloe kelontong lom, bak grosir, bak kelontong, pokok jih dari. Nyoe idéh ateueh jih stop. Han jeuet peutamong keunoe barang. Atah inoe, ka jeuet inoe. Nyoe han jeuet keunoe, nyoe mandum. Peue maté, han jeuet meukat. Maka bak watée nyan, Teungku, ureuëng na péng hana yum péng nyan, karena memang barang hana. Peue nyang taneuk bloe hana. Deuk ureuëng. Oh, ban ka deuk ureuëng, Teungku. Ipeugöt pengumuman lé Raja Namrud bahwa uroe Rabu bak istana lôn na khauri pajoh pri. Na ipeugöt khauri pajoh pri. Maka undangan terbuka kepada syik putik, tuha muda, inong agam mandum jak untuk pajoh pri. Imagun rayeuk basa Aceh, magun rayeuk. Ha? Trok bak uroe Rabu, Teungku. Ubena gampông, ubena kota, kabupaten, provinsi mandum gleh ureuëng mandum jak pajoh makanan keunan. Trok dalam istana Raja Namrud, Teungku. Ipeugah lé Namrud pun, ureuëng bèk kabi pajoh makanan lé, kayue dong lé mandum. Keu Nabi Ibrahim, jok undangan. Tokoh-tokoh lah, ya. Awak-awak rayeuk teutap jok undangan jih, Teungku, han mada peugöt pengumuman. Lagée geutanyoe lam masyarakat uroe nyoe lah. Asai tanyoe na pangkat bacut nyan, ka jak, ka peugah, ka peugah. Ka peugöt undangan beugöt bacut. Gobnyan laén, laén gobnyan. Sabab tai geupajoh bu, tai teubiet ék batée. Beda aju pandangan ureuëng na péng, ureuëng hana péng cit beda, Teungku. Nyang inoe kon ka meupaloe tanyoe lam udeb lam masyarakat. Lagée-lagée geutanyoe, Teungku, ureuëng piléh-piléh atom nyoe tiep meumada ngon pengumuman ka ijak-ijak han tujoh goe. Hana that penting geutanyoe. Pengumuman bak khauri. Nyang meunan cit, jameun kon ka meunan, Teungku. Rupanya uroe nyoe na lom ata jameun nyan. Ka keuh bak watée nyan, Teungku meutuah, diundanglah Nabi Allah Ibrahim dan tokoh-tokoh lainnya kan ke istana. Oh watée trok keunan lam istana, hai bicok makanan. Ipeugah lé Namrud, han jeuet pajoh makanan meunyoe hana kupeurintah lé lôn. Ka keuh ureuëng teudong-dong mandum. Lagée ureuëng preh breueh bak kantô pos. Nyang saban lagée nyan. Teudong-dong ureuëng mata sigoe-goe taho. Kheun lé bangon. Yuk jak keunoe peugah yuk pajoh makanan, tapi nyoe yak dong tanyoe inoe. Hana peue kadang ju sateuk kadang ipak makanan, ka deuh taeu. Cit cukup seuteuntang mata makanan. Jak that. Tapi hana ipersilahkan aju keu yue dong lé. Iceramah teuk Namrud. Peue ka deuk gata-gata nyoe mandum? Ka deuk, Raja. Segerakanlah, persilakan kami untuk mencicipi makanan. Kamoe ka seb deuk. Mulai ju dari sagoe rot deh, sidroe-droe, sidroe-droe. Watée kajak trok u hadapan lôn, kaseumbah lôn, akui lôn Tuhan gata. Cok pingan pajoh bu. Sidroe-droe tu. Ma ureuëng ka seb deuk pun tanyong. Sidroe-droe jak seumah. Droen Tuhan lôn, cok pingan pajoh bu. Sidroe-droe. Lôn nyang teumakot lôn, Teungku, takot trok masa nyan bak geutanyoe. Asai ka ipeue eumpeuen, Teungku, nyang keu meugantung ju bak eumpeuen nyan. Singoh watée stop eumpeuen, hana teuingat keu peue laén, keu eumpeuen nyan teuingat. Watée peusadeue kepada sesuatu yang kita khawatirkan, takot disandarkan ke perkara-perkara akidah. Ka teubiet, cok makanan. Lagée jameun na teuingat, meu'ah, kita ulang lom. Meunyoe hana surat vaksin jameun hai bi lé BLT, ceue na. Kok jai ureueng teungoh-teungoh malam, kacong, kacong dua ga, dua ga, nampak kacong. Pokok jih keu PKH kami lom. Kok iya tu penyakit-penyakit nyan. Maka jih lôn bèk meugantung that geutanyoe rakyat Aceh nyoe bèk meunan. Karena gohlom pernah deuk tanyoe Aceh. Bagaimana krisis moneter thôn 97 akhé, awal di 98 nyoe. Watèe treun Soeharto, rhot Soeharto jameun, na teuingat? Morat-marit ekonomi Teungku, hancur ekonomi, rupiah anjlok, luar biasa. Tapi Aceh hana sapeue pih. Mudah that geutanyoe Aceh geupeubeureutoh ju sagoe jih na minyeuk, Teungku, teubiet minyeuk ka sép keu geutanyoe Aceh. Jameun. Hai jinoe na cit. Hai jinoe berarti jih beureutoh minyeuk nyan teutap na kan, walaupun kon ata tanyoe. Dipeugah ata gob. Teuk meunyoe teumé-teumé ganja lam lampôh tanyoe, nyan ata tanyoe. Ya kan? Keunan peugah-peugah lé awak nyoe kan, meunyoe teumé ganja nyan ata tanyoe. Meunyoe teumé minyeuk ata jih peugah. Memang ka lagèe nyan, Teungku, sistem Fir'aun memang nyan, sistem Fir'aun. Fir'aun nyan kon nyan, kon ureueng Fir'aun nyan, lakab nyan. Tapi enteuk lah tapeugah mudah-mudahan trok bak Fir'aun. Pulo meunyoe geutanyoe ka Fir'aun, Fir'aun payah tapeugah sampoe. Ureueng syiek bak tuha nyang berbahagia. Maka sidroe-droe dihôi lé Namrud, Teungku. Kheun keu lôn Tuhan, cok pingan pajoh bu. Abéh, Teungku, abéh, mandum iakui. Trok bak Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Han geujak. Han geujak, Teungku meutuah, teutap. Nyang geupreh-preh, ipreh-preh lé Namrud keu Ibrahim memang. Tapi ubena ureueng mandum iakui ka ipajoh makanan, sementara Nabi Allah Ibrahim tetap teguh. Pendirian beliau, Teungku, tetap ilahun haq. Allah ilahi Rabbi yang memang Tuhan yang hana meukareuna dengan saboh kareuna. Itulah Allah Azza wa Jalla. Geudong kong. Ipeugah lé Namrud, han ka ubah Ibrahim, han. Sampai maté teusut nyawöng han kuubah. Meunyoe hana perubahan Ibrahim, bèk lé dong inan beurangkat. Jawoe keudeh, jawoe. Geuwoe Nabi Allah Ibrahim, Teungku. Dalam perjalanan geuwoe nyan, teuingat Nabi Ibrahim meunoe. Keunan lagèe tanyoe gampông lah. Ada tabi contoh keu geutanyoe supaya leubeh paham, ya. Tanyoe tokoh-tokoh di gampông nyoe meusti lagèe Teungku Imum, Geuchik. Nyan meunyoe na pesta pasti na ya intat rantang rumoh ureueng nyan. Inoe na? Ah, na, na, gampông lôn na cit. Berarti ureueng nyan tokoh lah yang patut kita hormati kan. Ah, ureueng nyan sibuk, udah udu. Pastilah dia intat rantang karena nyan tokoh. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, watèe neuwoe, teuingat droeneuh nyan. Tapi teuwoe, tawoe kosong. Enteuk meunyoe geutanyong lé Siti Hajar, pane lôn woe, woe bak khauri. Tapi hana tapuwoe sapeue kiban cara. Tapi beliau tetap tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ureueng syiek lôn. Teuingat Nabi Allah Ibrahim. Pokok jih tapuwoe bungkôh. Peue barang kapui keudeh, pokok jih bungkôh. Geurumpok teumpang, empang. Guni, guni, empang guni. Neupasoe anoe siteungoh, Teungku, anoe, neupasoe siteungoh lam empang nyan. Neubeuet lé Nabi Allah Ibrahim, agak phui bacut. Teuingat Nabi Allah Ibrahim nyoe tapasoe keurikeh beu ngak geuhon kan. Biasa jih meunyoe geuhon tanyoe ka rhab até kan. Hai tanyoe ureueng inong lah. Tanyoe teuguwoe lakoe ka, tai geujok bungkôh nyan, tai phui bacut, rhot ju seumangat teuh. Pu keurupuk geupuwoe. Apa jih geutanyoe beugeuhon meunan beuhi ulèe paak meunan geupuwoe. Sabab droe teuh ulèe muloh maka jih beu ulèe paak. Ureueng syiek bak meutuah, neupasoe keurikeh beu. Keu ka geuhon, neuhapit lé Nabi Allah Ibrahim, neupuwoe. Neukalon, keutika Siti Hajar hana dikeue rumoh, neupeudueklah i binéh pintoe rumoh nyan, Teungku, empang bunoe nyan, neupeuduek inan, neubeuet lé Nabi Ibrahim, neutamong rot pintoe blah noe, neuistirahat. Neukalon lé Siti Hajar. Oh, suami lôn ka neuwoe, ya? Nyo. Pasti lelah kan? Neuistirahat lé that. Neuistirahat, Teungku. Watèe neuteubiet Siti Hajar, Teungku. Neukalon na empang. Nyan hana, dak barang kasoe inong, Teungku, ada empang, barang kapeue jih dalam pokok jih buka ilèe. Geubuka. Ajaib, Teungku. Lheueh geupeubèrèh mandum, poh 11.30 cot uroe, geujak pugoe Nabi Ibrahim. Suami lôn neubeudôh lé. Neupajoh makanan lé. Pajoh bu-bu lé beu, walaupun ka lheueh neupajoh bak khauri. Hana geuteupeue lé Siti Hajar bahwa hana jadi pajoh bu bak khauri kan. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim, aneh jih, Teungku, aneh. Neupeunyum teurasa bèe, lagèe bèe khauri bak istana bunoe goe. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Hajar, peue neutagun lé?" Alah, bèk pura-pura neutanyong, hai suami, hai. Beudôh ju tapajoh makanan bibi teupeu. Seunang that, Teungku. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim dua ngon Siti Hajar, menghampirilah mereka kepada meja makan. Watèe neubuka sangè, watèe neubuka sangè, teukeujot. Makanan, sie iték, sie kaméng, sie leumo, dumpeue sie nyang geukalon idéh dalam istana Raja Namrud, ka na ateueh meja gobnyan. Geutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Hajar, pane nyoe?" "Keupeue tanyong ata droeneuh puwoe? Hana lôn puwoe ilôn." "Boh ka lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh hana neupuwoe kan? Eumpang binéh pintoe bunoe soe peuduek?" "Lôn." "Nyang ka talampang nyan nyang keu nyan mandum." Tapi neupeugah bak lakoe droeneuh bèk neuyue tes ngon gobnyan. Ka nyoe tapeugah aju phon kon bèk neuk jak tes. Ya, woe sigoe na ipeugah pengumuman di kantor camat. Nyoe gata-gata nyoe mandum na ipeugah program lé Donald Trump. Teuingat droeneuh. Keu han nyoe Donald Trump han. Meunyoe hana neuikot program nyoe, berarti untuk droeneuh, nama droeneuh, KK droeneuh, KTP droeneuh disita oleh pemerintah, hanjeuet mubloe barang keupat. Hanjeuet mubloe. Dan droeneuh akan ipeudeuk sampai maté inan. Lôn teutap tawakal. Teuingat droeneuh kisah cerita malam nyoe Nabi Ibrahim, tawakkaltu 'alallah, teutap. Woe ju lakoe droeneuh meuteuoh. Meuteuoh nyoe Nabi Ibrahim lah. Mè teu anoe-anoe boh keurikeh-keurikeh, nyang keu pajoh keurikeh cok uroe nyan droeneuh. Hanjeuet tates teungku nyang peureulèe keuneuk peugah. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Ketika nyoe lagèe nyoe tantangan di hadapan geutanyoe, mampukah geutanyoe untuk menahan diri teungku? Teutap watèe geukheun hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hai! Tapi uroe nyoe hana lé ureueng nyang mutu, hana lé ureueng nyang berani nyang menyampaikan kebenaran, nyang berani geupeugah nyan kon. Ka keuh peue nyang ipeugah lé gob mandum oh meunan. Nyoe nyang bahaya. Seolah-olah teungku, apalagi kan uroe nyoe, secara tidak langsung Indonesia teungku sudah dikoordinir oleh Donald Trump nyan kan. Nyoe saat tinggal di komando-komando lé jih teuka ipeugah nyoe ka peugah nyoe, nyoe ka peugah jih, nyoe ka peugah nyoe, ka peugah nyoe. Hana lé, hana lé, hana lé. Indonesia hana lé. Maka jih lôn watèe kuingat-ingat keu Indonesia, ya Allah, ya Tuhan, ujong-ujong tunduk keu Yahudi teungku. Itanyoe secara tidak langsung uroe nyoe tunduk kepada pemerintah teungku. Ya, pemerintah tunduk keu Israel keudéh. Berarti tanyoe meuiku-iku keudéh nyang geupeuingat lé Nabi ka trok. Neupeugah lé Nabi, singoh tanyoe bacut keu bacut, shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in, ikot langkah Yahudi ka trok. Tapi ingat, neupeuingat lé Allah Subhanahu wa Taala dalam surat Al-Baqarah ayat 120, "Wa lan tardha 'ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda, wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi, ma laka minallahi min waliyyin wa la nasir." Nyoe ingat. Tanyoe mandum tateupeue teungku Yahudi nyan kon ngon tanyoe teungku. Ureueng nyang ka geustempel maté hati itulah Yahudi dan Nasrani. Al-Yahuda wan Nasara, tempat mereka hum fiha khalidun, dalam nerakanya Allah. Nauzubillah ureueng syiek lôn. Nyoe keunoe rot ureueng nyoe arah geutanyoe bacut keu bacut, bacut keu bacut, berhasil gob jimat kumudo kepada Aceh. Jameun ka lheueh geupeugah wasiet nyoe, ka lheueh geupeutreun wasiet nyoe oleh Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro teungku, wali negara Aceh. Ka lheueh geupeugah, preh saboh masa beuh, gata-gata hai cucoe indatu bangsa mulia, bèk sampai mubalek arah kiblat. Nyoe bacut teuk teungku. Bacut teuk ka mubalek arah dia. Nauzubillah. Bacut, bacut, bacut ka sajan gob. Peue nyang gob peugah ka keunyoe. Nyang lôn khawatirkan, nyang lôn khawatirkan, uroe nyoe dampak nyang teungoh disorot tokoh agama. Hati-hati teungku. Neukalon uroe nyoe dicaci ulama, dihina dayah, dihina teungku. Ini apa tandanya teungku? Peue tanda nyoe? Nyoe tanda kemunduran Islam di Aceh sudah berlaku. Nyan negari. Artinya Islam di Aceh telah terjadi kemunduran yang cukup drastis. Kita mau percaya atau tidak, terserah. Tapi intinya, Islam teungoh mengalami kemunduran untuk kita Aceh. U luwa hana peureulèe peugah. Dit na ka bangsa geutanyoe teungku nyang beurani mentah-mentah jihina, jipakat meulhö deungon ulama. Meu'ah teungku, meu'ah. Neuturi Abiya Kuta Krueng, Abiya Anwar bin Teungku Haji Usman bin Ali di Kuta Krueng. Abiya Anwar, Abiya Kuta Krueng meunyoe jinoe kheun awak nyoe. Ada geutanyoe kheun Abiya Kuta Krueng cit, meunyoe ilôn Abu ju, Abu Kuta Krueng. Lôn teungku meu'ah, nyoe lôn peugah bak ureueng droen kan. Lôn sanjong bak nyang hana, han lôn jeuet lôn. Lôn gohlom pernah meurumpok ngon beliau secara langsung, gohlom pernah meurumpok ngon beliau. Walau neukalon raut wajah gobnyan, banyak orang yang salah geupeutamsil, geupeutakwi nyan laén ku. Hana muphom. Watèe geukalon wajah beliau seolah-olah peue sombong that ya. Dari apa kheun, iya, raut wajah, raut wajah. Ilôn han lôn jeuet seuôt barang gaho. Cuma jeuet lôn bantah, han mungken aneuk ulama besar lagèe nyan. Nyang namun lôn pribadi gohlom pernah meurumpok. Gohlom pernah. Teukeudi Allah Subhanahu Wa Taala, uroe raya barosa, uroe raya haji, lôn khutubah uroe raya, pe Indrajaya, Pidie. U Sigli di nyoe, khutubah uroe raya. Selesai, geupakat jieb ie lé ngon siat. Bèk salah lôn bak lé Cik Min kupi nyan. Lôn hantom lôn duek bak keudè teungoh. Hantom lôn duek bak keudè kupi hana ilôn. Ya raheueng-raheueng inan lagèe-lagèe gob hana. Niat teutot bak keudè kupi meunan lôn hana. Memang meunan wasiet. Dua droe abu mulia di Aceh, wasiet bak lôn bèk duek-duek bak keudè. Tanyoe teungku kon hinan teumpat. Nyan keudroe ilôn hana peureulèe lôn peugah keu gob. Maka watèe geupakat jieb kupi nan, geupeugah bak Cik Min, lôn peugah lôn jeuet, tapi bèk lam keudè, i luwa, meudarah binéh jalan nyoe taduek jeuet. Jadi teungoh lôn duek jieb kupi nyan, sekitar poh padum nyan. Lheueh salat zuhur bèk na salah. Tiba-tiba, troh neuwoe Abiya Kuta Krueng teungku, beliau keunong khatib uroe raya haji nyan di Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Lôn ngon mata nyan barô meurumpok tigo. Awai na watèe meukawen si nyak Abati Kuta Krueng. Abang Abinah watèe kawen si nyak awaknyan, nyan na lôn langkah keudéh Kuta Krueng tigo teungku, tapi hana meuteumé kalon toe wajah Abiya. Ka, barosa bak lôn kalon tigo teungku. Lôn beudôh lôn mumat jaroe teungku. Karab ru ie mata lôn. Ternyata nyang barokon ipeugah-peugah lé gob teungku 180 derajat. Kon mandum teungku. Oh, meunan that taeu wajah nyan lagèe ureueng angkuh, nauzubillah. Mulia teungku kiban neuturi abu di Kuta Krueng, Allahummaghfir lahu, nyang keumeunan sosok beliau. Lôn hana peureulèe lôn pujoe meunyoe hana, hana peureulèe kuat bangga-banggakan, hana peureulèe teungku. Nyang nyoe lôn alami, nyang nyoe lôn hadapi, ka lheueh lôn rasa keudroe, nyan nyang lôn peugah. Untuk apa? Bèk sampai lé geutanyoe rakyat Aceh memusuhi dan menjauhi para alim ulama. Nyang beutôi ulama neuikuti. Meunyoe hana masalah udép geutanyoe teungku terus akan terus mengikuti permasalahan dalam kehidupan. Laju-laju na masalah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Ureueng nyang hina ulama teungku, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nyan ingat, mati dalam keadaan kafir teungoh, naudzubillah. Bèk. Tandai, ikuti langkah-langkah ulama tu. Mulia that teungku. Gobnyan aneuk ulama keuramat di Aceh. Keuramat. Lôn kalon cukup toe teungku wajah beliau nyan. Ya Allah, lôn kheun bak Abiya, "Abiya, i muka abu mandum keu droeneuh, Abiya." Ha, weueh Abiya. Kuputéh, meudoa keu kamoe. Nyan aneuk miet ureueng mulia. Geutanyoe jak bak abu-abu tuha, ci neujak hana patéh, teutap geuyue meudoa keu gobnyan. Bak tanyoe geulakèe doa. Tanyoe tajak keunan tanyoe meudoa teuh bak abu keu geutanyoe, tapi abu teutap meureundah diri, tawadhu. Ya, meudoa keu lôn, beuistiqamah lam dayah. Nyan barô beutôi ulama nyoe. Ilôn ulama nyoe, meuseu hana tem droe 18 goe dikit ilôn nyan ulama. Sabab hana geupeurayeuk droe, maka beda ngon tanyoe uroe nyoe, beda, beda. Tanyoe ho nyang tajak, hai, oh, hana kalakèe doa. Peutaba. Peutaba karena doa hana lagot, peutaba, peutaba karena tu. Tapi abu-abu, ulama-ulama inan neuturi teungku, neupeutoe droe, hana geupeurayeuk droe. Hana geupeugah droe geuheba hana. Meugoe-goe teungku, neupeusanat-sanat kalimat, "Kuputéh, doa keu kamoe hidayah." Abiya mulia droeneuh, mulia keuluwarga droeneuh, mandum keuluwarga droeneuh mulia. Ngon beureukat doa ureueng syik droeneuh mulia that abu di Kuta Krueng teungku. Allahummaghfir lahu ya Allah Tuhan. Maksud lôn keuneuk peugah teungku, jangan cepat mengambil kesimpulan. Oh, nyoe ulama, nyoe kon ulama, nyoe kon, nyoe kon. Watèe tapeukon lagèe nyan teungku, singoh apabila nyoe bak Allah, nyoe 100% nyan ulama teungku, ho neuneuk jak nyoe. Lôn lam kitab Abu Tupi Raya na meuteumé hadis nyan saboh teungku. Hadis nyang apabila tahina ulama geupeutreun bala lhèe boh. Barakatim, yarfa'ul barakatim min kasbihim. Yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, lhèe boh bala rayeuk. Bahaya that. Maka jih taim droe teumantong. Ngon na ulama dek na seulamat aneuk-aneuk Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang paleng keuneuk peugah. Meunyoe kon karena ulama teungku kon meunoe kehidupan nyoe beuneuk patéh. Beuneuk patéh. Neupeulajari Aceh jameun kiban teungku. Aceh jameun teungku. Watèe jitamong Hindu keunoe, Buddha, Kristen, macam agama jitamong keunoe jameun. Seumah-seumah bak kayèe na di Aceh jameun. Na. Tapi ngon keugigihan para alim ulama teungku, geupok ata nyoe mandum teungku. Terakhir teungku, geupeugöt perlawanan Allahummaghfir lahu Abuya Muda Wali, yaitu dengan peureuté-peureuté Wahabi teungku nyang kai meusareueng di Labuhan Haji. Kon buet pura-pura buet ulama geutanyoe teungku. Meunyoe kon nyoe geupok lé ulama-ulama terdahulu, kon meunoe kondisi Aceh. Kon. Dum ka lheueh dum nan geukeurija lé ulama Aceh, neukalon uroe nyoe kiban ka utak bansa nyoe. Tapi uroe nyoe hana soe nyang beurani jak peugah-peugah nyan, karena semuanya dituding salah. Selagi yang kita sampaikan itu adalah kebenaran, mengapa kita harus takut? Ngon soe harus takut? Tapeugah ju lagèe na, meunyoe memang jeuet ka teurimong, alhamdulillah. Han jeuet ka teurimong, paék jeuet keu masalah. Nyang penting Teungku kan, antara geutanyoe para alim ulama, tokoh adat budaya dan tokoh-tokoh pejabat dan masyarakat pada umumnya, marilah kita bersatu, Teungku. Nyang neukalon di Aceh hana meutateu'oh saoh pilih, Teungku. Ilôn sabe ilôn sampaikan. Nyoe masalah meuh, masalah minyeuk di Andaman nyan. Ipasang pipa. Nyoe simak, nyoe bupah can tanyoe simak. Ipasang pipa keudéh u Pulo Jawa. Sibuleuen seuleusai pipa, Teungku. Hinoe perairan laôt, Teungku, di Blok Andaman hinoe di ujong Aceh, keudéh Pulo Jawa ipasang. Peue jiôh, Teungku, pipa nyan, karab le, Teungku. Banjir barosa rumoh-rumoh ureueng nyang keunong nyan hana jeulaih lom, jalan hana göt jeulaih, tutu gohlom göt le, hana that pakoe nyan. Nyang hireuen lom di pusat pungo budok nyan, pakon watèe banjir itu dianggap banjir lokal, kon banjir nasional nyan, tapi minyeuk keupeue jeuet ata nasional. Nyoe lôn pugoe droeneuh hai bansa Aceh, bèk neuiem. Apabila memang dilanjutkan dipasang pipa nyan lom keudéh u Pulo Jawa, ipasang nyoe hana peue, Teungku, ipasang nyoe. Tutu hana lheueh ka hana keudéh, hana soe peureumeun ka hana keudéh. Jalan ipat di Takengon hana göt lheueh, hana meudalèh. Tutu ya ubena rumoh-rumoh tanyoe nyang ka ibamé lé ié hana meudalèh, Teungku. Neupeugah mantong bak bansa geutanyoe, oh apabila pipa nyan ka ipasang keudéh, ka diberoperasi keudéh, hinoe neucèt kèh mantong sineuk. Ta-eu apui nyan hôi jak. Laén hana cara, Teungku, hana cara. Sabe-sabe lam kandaan teubleuet. Itu mé peungeut geutanyoe Aceh. Makanya sabe keunan kupeugah, teuh hana buet Teungku neuhafai teukrek. Tanyoe Aceh lam teubleuet itu mé peungeut. Meunyoe teubleuet, meunyoe lam teungeut itanyoe, yaitu peungeut, meunyoe teubleuet ka keu ipoh maté itu. Neuhafai, neuhafai nyan. Lam teubleuet itu mé peungeut. Meunyoe teungeut, maté dipoh. Nyan kan lam teubleuet tanyoe uroe nyoe. Pasang pipa keudéh, seudot. Seudot ju mandum, kacok ju bak asrama keuh, kacok ju. Ikei siuroe malam kumeudoa, "Ya Allah, neupeulham keudéh Jakarta nyan." Ilôn kuragu, Teungku, meuah. Nyan Monas, Monas. Neuteupeue droeneuh bak pucôk Monas nyan na meuh, Teungku, lé, padum 45 kilo. Lé 45 kilo. Nyan hana jeulaih lé, neupatéh bèk baroe. Nyan itu jalak ku kali gantoe kan. Hai awak nyan, atra gob, atra jih, Teungku. Maka jih kupeugah, Fir'aun, Fir'aun, Fir'aun. Fir'aun keunan geupeucrok Nabi Musa, teuingat droeneuh kan? Nyan bak 10 Muharram, Teungku. Bak 10 Muharram, geupeucrok Fir'aun nyan, geupeucrok Nabi Musa, sampai enteuk u teungoh laôt, teuplah laôt, ata cakap biasa deungoe nyang putat syarah that peugah tentang nyan. Ha? Pokoknya nyang paling keuneuk peugah peue? Fir'aun. Fir'aun itu adalah lakab bagi pemimpin yang semena-mena kepada rakyat. Dilakab dengan Fir'aun. Maka Fir'aun setiap masa ada Fir'aun. Bèk neupike droeneuh Fir'aun nyang ka dipeukheun, diabadikan nyang geupeugah lé Allah dalam Al-Quran. Sengaja kami utuhkan jasadnya untuk pelajaran bagi kaum setelahnya nyang uroe nyoe di Mesir nyan, jasad Fir'aun. Nyan masa Fir'aun masa Nabi Musa. Oleh nyan Fir'aun masa geutanyoe ka lheueh na tu. Cukup brok manusia tu. Dek na polemik uroe nyoe hana lé, tatanan hukum ka abéh hancô, Teungku meutuah. Lôn nyang hai kuteumike, dek noe ka Indonesia mantong yue tundok, tanyoe keudéh yue diraheueng keudéh sabe. Aléh pajan seuleusai. Watèe jipeuék minyeuk, bamai galak jih, i Bahlil nyan pih papai galak ipeugah cerita jih. Hai kuteumike, teuh kuingat dalam bab politik nyoe, Teungku, awaknyan kan trang-trangan, trang-trangan ipeubangai tanyoe, tanyoe tateupeue, tanyoe tateupeue tinggai ipeubangai tanyoe, teugeurihing-geurihing lom. Makin dewan-dewan geutanyoe, ya, timu BU hana kupercaya. Aléh kupeue dewan dum inan keuneuk meureutoh, menteri-menteri di Indonesia meureutoh. Tapi kalau kita lihat daripada kinerja mereka, kontribusi apa yang sudah mereka kontribusikan untuk rakyat, dubnoe treb ka idong Indonesia, neusikali-kali dak? Inoe, malam nyoe bèk kuwoe ikei, na awak pemerintah nyoe ciduk nyoe dak? Kok icah ikei. Lewat ka jeuet lé dewan-dewan laén deh. Iban Aceh, dewan, seungab sit, seungab, seungab. Im di mandum, hana peue. Preh kumeudoa keu 7 uroe 7 malam, han geulungkop Aceh-Aceh lé Tuhan, tiak reumah saboh-saboh. Itu na rukun peugah nyoe, ya, abi neupeumeu'ah abi beuh. Itu aku bahasa ai kuteun-teun. Icah aku nunggu. Na pernah sigoe kujak bak neujoh Teungku meurumpok ngon anggota dewan DPRA Teungku, bèk soe bèk lé nan, nyoe tuwoe nan, sabab hana turi gobnyan. Makanan, makanan, makanan. Ngon makanan kupeusadeue nan ngon nyang mahan tinggai ku. Seafood, seafood. Oh, berarti ayah food, ayah food. Ya, nyoe inoe ju kupeugah. Lôn meurumpok ngon gobnyan Teungku bak acara nujoh gob. Tapi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak bansa lôn Teungku. Lôn tipe ureueng watèe meurumpok ngon dewan Teungku kon boh lam jaroe lam saruek boh meunoe hana ikei. Kei kon peureuté-peureuté nyan. Bak tanyoe kop jai peunjilat. Kôb jai. Bèk lé kutanyong bak droeneuh, na peureulèe neuturi peujilat inoe bak nyoe. Neu ju asai meurumpok ngon anggota dewan, asai meurumpok ngon ureueng kaya. Bosku, nyan peujilat, peujilat. Bosku, abangku, abang da. Nyan keuh nyan lidah lagèe lidah asèe tu. Malèe meusiribèe atan. Ilôn meurumpok ngon dewan mah. Meurumpok ngon nyang food nyan ka. Ilôn hana kuteupeue gobnyan dewan. Hana kuteupeue gobnyan dewan. Nyang kuturi ngon gobnyan karena dari satu partai kan. Ngon gobnyan nyan tetangga ngon lôn teungku. Soe nan, Teungku Adhar bèk salah lôn teungku. Lôn turi, lôn Marsha lagèe biasa wak. Cukée lé wanyoe ikheun meunoe. Teungku putéh nyan ya food. Food pun kah? Ya food, ya food, anggota dewan, anggota dewan nyan. Nyan padum boh periode kah? Nyang keu hana kuturi, sabab keu hana kuat meulih bak dewan, kah hana kuturi kupeugah. Nyan ikheun gobnyan. Duek di nan lé pajoh bu bak khauri nujoh gob teungku. Nan teupeu lôn tanyong bak ya food nyoe mantong udép. Meunyoe göt rekaman nyoe teuk akan trok rekaman bak gobnyan. Lôn hana peureulèe teumakot teungku. Karena nyoe atra nyoe. Watèe duek ngon gobnyan lôn tanyong bak gobnyan. Ya, neupeumeu'ah lôn. Lôn tanyong bak droeneuh dan sampaikan kepada rekan-rekan dewan nyang laén nyang na di DPRA. Dan beuideungoe lé dewan-dewan DPRK di mana pun kabupaten di Aceh. Nyang meunan cit dewan-dewan nyang na di DPR RI, DPD, dan lain sebagainya. Dewan untuk yang dari perwakilan Aceh, deungoe siat. Lôn tanyong bak ya food, neutanyong siat bak dewan laén. Pajan tacok pulang Aceh? Aceh nyoe pajan tacok pulang tamat keudroe teuh bèk lé meugantung ngon Jakarta. Na pernah neuseumiké nyan? Peugah nyan, hai. Sang hana cara. Pane cara teuma droeneuh ka meurumpok leumpon inan. Ka lalé. Visi misi geutanyoe peue atra. Kalaupun hai tacok Aceh nyoe secara mutlak tamat keudroe teuh, setidaknya adalah itu butir-butir MoU nyoe padum boh nyang ka diselesaikan. Hana cit. Jadi tujuan geutanyoe tapiléh perwakilan, tapeuék, tausung kepada DPRK, DPRA, itu untuk apa? Awak droeneuh meulih keudéh bak Jakarta, neuiem inan. Ubena persoalan, kalian tidak menjadi perwakilan bagi kami. Lôn tanyong, droeneuh kinerja awak droeneuh inan untuk mengontrol kerja, yaitu pemerintahan di pusat. Awaknyan dipeuék minyeuk, awak droeneuh sidroe hana teumeuseu. Maka jih lôn peugah ureueng chik lôn tanyoe sabe-sabe lam keunong peungeuet. Ateueh nama berdasarkan daripada jalur partai, tujuannya untuk menindas rakyat. Kalian mau percaya, terserah. Hana jalur tanyoe teungku, untuk udép seunang hana cara teungku. Semuanya di mereka. Jinoe neusi pelajari siat, bagaimana hukumnya dalam Islam ketika pemerintah menerapkan pajak dan sedikit memaksa kepada umat. Pakon hana soe meusu? Nyan droeneuh nyang ka neubuka-buka kitab nyoe, meu'ah, meu'ah. Droeneuh ka neubuka-buka kitab, ureueng nyoe, ini dalam kitab, dalam kitab lumboi padum pu kitab soe karang pat ipeugöt inan, yaitu wajib sepenuhnya tabayeue pajak kepada pemerintah. Nyan ci peugah dah. Neuseutôt siat nyan. Sabab na ureueng telepon droe keu teungku, peue teuma neupeugah droeneuh hana wajéb pajak segala macam itu. Oh, peue hana wajéb pajak, wajébnya, pajak nyan untuk peugöt jalan. Neujaweueb siat pertanyaan lôn. APBN negara 80% dari pajak rakyat tu. APBN. Anggaran pendapatan belanja negara, péng nanggroe, péng apa itu NKRI, negara Indonesia, 80% dari pajak nyoe teungku. Pertanyaannya, hasil bumi, tambang, tambang meuh, tambang batu bara, peue lom, tambang minyeuk, tambang nikel, peue lom, tambang biji besi. Ho péng nyan mandum. Maka jih nyoe kan karab 17, nyoe kan karab 17, ho nyoe, karab 17 Agustus nyoe. Baru siap-siap. Ubena tambang mandum ipuwoe u pusat. Geutanyoe rakyat tarék-tarék tambang keudroe ngon tajak geuma teuh. Cok. Nyan teuk tanyoe-tanyoe nyang na dalam perangkat-perangkat desa teuk neucok péng-péng gampông bacut neupeugah tarék tambang laén buet bitan. Buet-buet pungo nyan dum ureueng peubuet. Bèk lé ka jeuet neuseutop nyan beugateun Belanda. Pajan phon dia itu difungsikan pajak, yue deugon takue rakyat, ipaksa rakyat yue bayeue pajak. Buet Belanda. Nyoe uroe nyoe teungku watèe peue ikheun nyan nonton bola, nonton bola, ikheun nyan bèk kadang-kadang rot Belanda, bèk kadang-kadang rot Belanda, Belanda nyan adalah penjajah, penjajah hanjeuet tadukong, hanjeuet tadukong, beutalo beukeumah man, nyoe watèe nonton bola. Uroe nyoe taudép sistem jih sistem Belanda, mandum a ka. Trok pucok gu keudeh bangai. Meunyoe han, bukeubiet han. Maka kembali lôn peugah bak Ayah Fud, lôn peugah bak rekan-rekan, anggota dewan mandum, tolong bicarakan bagaimana Aceh nyoe beujeuet tamat keudroe. Droe tamat, droe teukelola. Peugah bak Mualem, tiak yue peusiap droe ju 2029, tatik gobnyan keudeh keu calon presiden. Nyoe hana cara tamayum teungku, hana cara. Nyoe teumayum sabe-sabe teungku, meu'ah. Neupreh tanyoe geuh akhé kap situ anda. Hasil-hasil droe tu bumoe-bumoe droe diikut, icok lé gob tanyoe ka keu sangat tanyoe. Mandum atra gob mat teungku. Lôn meu'ah, meu'ah. Meunyoe memang neuakui lôn ureueng Indonesia ka keu neuakui, hana neuakui, beu-17 geu hana urusan keu nyang kupeugah. Iya, ikot-ikot pemilu bagi lôn hareuem ikot pemilu. Lôn peugah. Lôn keu lôn, lôn hana kupeuhareuem ureueng droe. Lôn hana kutam awak droe. Lôn. Meunyoe lagèe nyoe sistem ipeugöt idéh watèe, hareuem kuikot kèe kupeugah. Pakon? Karena Allah geubri akai keu lôn, geupeucarông lôn, kon geujak ikot ureueng bangai. Lôn beu ék kutarek ureueng bangai, beu ék kupeucarông lagèe tuntunan dalam Islam. Neubuka kitab yaitu Minhajul Abidin, neupeugah lé Imam Ghazali na dalam nyan, akai adalah hadiah istimewa nyang neubri lé Allah. Maka pergunakan akal Teungku, bèk sampai peubangai lé gob. Nyang peubangai Teungku, uroe nyoe ijazah hana empat lom, nyang peubangai tanyoe. Ijazah hana empat, itanyoe uroe nyoe pungo bak minta ijazah. Neuk minta keureuja, ijazah beujeulaih, SKCK, dumpeue beuleungkap, beuleungkap baret. Sementara presiden, uroe nyoe ijazah hana empat lom. Maka carông, carông, carông. Oh, deungon umi, peubloe tanoh-tanoh, yue jak kuliah namiet nyang hana ijazah. Lôn jameun kon ka lôn peugah kan, hana pun meulumpoe Teungku dalam sistem pemerintahan hana. Neupelajari enteuk neubuka sejarah Rocky, peue nyan, Rockefeller. Nyoe nyang cetak peradaban kehidupan manusia nyang keu hantu blau nyan na, jin nyan na. Rockefeller nyan na. Yue peugöt jih, nyoe meunoe manusia singoh kan, nyoe meunoe pai singoh tanyoe keuban cara. Nyoe sikula nyoe tabeuntuk keupeue, sikula ujian nyoe tacok ureueng supaya ngak na nilai-nilai gèt keupeue, awaknyan untuk pekerja. Untuk kerja. Bak soe, keu bak awak hana sikula. Tanyoe yue jak sikula, yue kerja bak jih. Maka meupungo kan. Kiban lé pikiran tanyoe nyan. Lagèe tanyoe ureueng kaya Teungku. Ureueng kaya, buet jak cok péng bak bank untuk buka usaha. Tanyoe ureueng gasien peubloe ureueng phon, cok péng jak keubah bak bank. Péng tanyoe gasien jak keubah bak bank. Péng nyang ka na bak bank jak ureueng kaya icok. Icok lé ureueng kaya ipeugöt modal usaha. Ibuka pabrik, ibuka kafe, wéh beuraya, nyang kerja soe, nyang keu tanyoe. Makan bangai. Lagèe aku teumikir keu tanyoe. Teuh kudu, kudu, ya Allah, keuji meunoe ka kehidupan nyoe. Peue hana lé keupikiran tanyoe untuk bangkit? Teungku, peunemu bola lampu ureueng Islam, peunemu kesehatan ureueng Islam, peunemu dumpeue, peunemu pesawat terbang Islam, semuanya Islam. Kalian pelajarilah. Tapi diputarbalikkan fakta, jimat kendali lé kafé Teungku supaya bisa dimanfaatkan Islam nyoe dipeugöt keu perbudakan Teungku. Jeuet keu budak tanyoe takeureuja tapoh-poh droe teuh takuntek péng nyoe neupreh uroe teuk itamong awaknyan Teungku, jak cok asuransi, jak cok pajak Teungku. Lôn babah dakwah kali kupeugah, meunyoe ijak awaknyan jak cetet asuransi, jak lakèe pajak, neupeuteubiet parang jameun, parang Teungku Uma, neutanyong na ituri parang. Bèk lé teumakot, bèk lé bangai. Ka lheueh jameun masa Soeharto Teungku. Brok that masa Soeharto, tapi Soeharto mantong item peugöt seumeujid. Ipeugöt seumeujid, geukheun seumeujid Pancasila jameun. Icok péng daripada rakyat, kuatai kembalikan kontribusi daripada negara kepada rakyat, na jak peugöt seumeujid. Na seumeujid di Aceh Teungku geukheun meuseujid Pancasila, nyan brok-brok Soeharto kupeugah. Tapi na cit seumeujid. Nyoe uroe nyoe ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, meunyoe memang ka jeuet meunoe bak droeneuh, jalankan terus. Jadilah kalian budak daripada mereka-mereka yang tidak mengenal akan Tuhannya. Tanyoe nyang ka tabeuet, ka tapelajari akan ilmu-ilmu Allah, baik itu dalam Al-Quran, sunnahnya Rasulullah, lewat para kitab para alim ulama, ka jeuet tanyoe. Pakon uroe nyoe tanyoe Teungku leumoh dikeue peujabat. Ikeue peujabat meunoe. Ilôn han, teuingat lôn Imam Bukhari. Lôn tanyong bak droeneuh, neuturi Imam Bukhari? Imam Bukhari neuturi? Hana jeuet Imam Bukhari. Kon Imam Bukhari lé jinih nyan. Nyan Imam Bukhari cit. Tapi nyan masa tanyoe Teungku. Man lé pajan jeuet keu imam hana kutuju dikée. Kadang kon jeuet keu imam dengan doa-doa lah. Hamba kan. Imam Bukhari Teungku, perawi hadis. Nyoe pelajaran pakai mungkin payah tapeugah nyoe untuk santri-santri kita ya. Kita nyoe tabeuet uroe nyoe Teungku untuk jeuet takendalikan diri kita nyoe bèk jeuet keu budak gob nyang hana beuet. Gob hana sikula meuijazah hana empat, tapi ipeubudak geutanyoe ureueng nyang na ijazah lengkap. Gob hana meuyak beuet meuturi kitab tan, tapi jih ipeubudak geutanyoe ureueng nyang ka tamat beuet. Nyoe hinoe hana logis sagai kehidupan. Ha? Imam Bukhari beureutoh carông Teungku. Meujuta hadis, kon pura-pura. Tapi suatu ketika, lagèe nyan meugah gobnyan ulama hadis, geupeurintahkan lé raja, undang siat Imam Bukhari. Undang keunoe u istana lôn, peugah, yue bacakan hadis-hadis nyang gobnyan hafai bak aneuk lôn, ikheun lé raja. Ikheun lé Imam Bukhari, "Ha lôn jak lôn." Kheun lé peungawal, "Neujak aju nyan kôb jai ju amplop." Nyan teutap na nyang na juta-juta nan ngon. Nyan bahaya that nyan. Geupeugah lé Imam Bukhari pu, "Meuhai that hadis daripada Rasulullah, meuhai that agama Allah, han kuat rôh-rôh ikeue raja, han kuat rôh-rôh ikeue peunguasa." Tapi dia kan adalah raja kita, raja tetap raja. Tapi meunyoe jak peurintah lôn yue jak rumoh jih, berarti lôn kuat adé ileumèe nyan dum murah ileumèe Allah. Tidak. Ileumèe sifatnya itu jak cok, kon jak jok, kon. Sabab hana ileumèe tajak jok Teungku. Ileumèe tajak cok supaya idup keberkatan. Jak cok ileumèe. Mahan tem jak han. Neupeugah that bak raja meunyoe peureulée iéleumé, yue intat aneuëk jih keunoe bak teumpat lôn, bak pondok lôn, hinoe kupeubeuet. Hana gaji beutujoh goe, tapi kon lôn jak peubeuet aneuëk jih, aneuëk jih jak intat keunoe bak lôn. Itu adalah pedoman kita orang beriman. Bék asai nyang undang bacut kana raseuki bék, Teungku, ilikot gob tajak nyoe. Nyang geulaknat lé Tuhan, kon hana geuteupeue, Teungku. Ha, nyan ingat. Iteupeue beurita nyan lé raja, Teungku. Iteupeue beurita nyan lé raja. Beungéh that raja. Sampai kan itu kan nisbah daripada Bukhara. Imam Bukhari nisbah daripada Bukhara, tempat gobnyan tinggai. Difitnah gobnyan sampai diusé, Teungku. Nyang ban difitnah ulama apabila hana taikuti keinginan daripada penguasa. Akankah geutanyoe nyang ka paham agama uroe nyoe bertekuk lutut tunduk di hadapan penguasa? Itu pertanyaan. Kaseb, Teungku hai, kon hana tateupeue permainan dum. Dek na toke tramadol di Jakarta, Teungku, tatem jak keudeh tapeusijuek keudè gob. Peue hana tateupeue nyan usaha haram. Tapi hana ubu, Teungku, nyan, itu jeuet that itikeuet. Bék lé neupeubangai gob, bék lé neupeubangai gob. Eunteuk gob imat haba droeneuh rhoi pajoh hareuem. Tanyoe tapeubiyeu droe teuh dalam bab hareuem, maka masalah marwah droeneuh itu terserah. Ho nyang neuba, neuba, neupeureuet, neupeureuet, neupeuhina, neupeuhina. Tapi nyoe jeuet keu patokan huköm. Watée na ureuëng-ureuëng sabe lagée nyan, Teungku, beukeubiet-keubiet, maka jih nyoe sabe lôn peugah, tanyoe, Teungku, beuna persatuan. Meunyoe ka tapeugah han jeuet jak, beumaté bék jak. Meunyoe tanyoe hana iboh yum di kalangan pejabat, watée diundang lé pejabat, bék jak. Nyoe sabe kupeugah. Tapi singoh keucolongan. Bangga jiundang ideh deungon na ipeugah umbul-umbul beu nyang lagak dapur. Oh, sambut dengan meriah. Hai, jan ikuwok manok ka tajak nyoe. Hana prinsip, maka jih watée hana iboh yum bék neupeusalah. Bubit-bit laju. Bila peureulée telepon, Teungku sabe Teungku telepon. Hai, kiban na undang. Na, kiban bék jak. Bit, bit, bubit-bit bék jak, bék jak meusidroe. Keuneuk jeuet imudeb, Teungku. Sabab haba tanyoe hai deungoe, Teungku. Dek noe ka morat-marit kocar-kacir dalam syariat Islam di Aceh, soe na peureumeun lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe teuh lôn peugah lagée nyoe seolah-olah lôn nyang paleng peduli. Nyang keumeunan teuh ituding lewat nyan. Seperti ceurapée-ceurapée nyan teuh ipeugah, tantang jih, jih nyang na beutôi, jih nyang na peureumeun keu agama. Nyang kupeugah ilôn persatuan geutanyoe ka hana lé. Pakon han tabangkét, tapeugét saboh forum. Tanyoe bék tapeurayeuk droe teuh, mandum tanyoe sama dalam pandangan Allah. Kenapa kita tidak mau bangkit dalam hal untuk tapeudong agama Allah keulai di bumi Aceh? Hana! Angkai tanyoe papa nyang na amplop-amplop nyang teubai bacut hak aju keunan. Ilôn kutijeuet pastikan nunggu beuh. Neulih aju. Gohlom itu mé maté droeneuh awai geupeuhina lé Allah. Nyan neumat haba nyan. Nauzubillah. Lôn bah beugasien, gua hana bantu beutujoh blaih geuh. Peugah nyoe meunyoe hana geuh tanyoe ngon kita bukan, apa namanya, kon tapeugah tayue meumusoh ngon pemerintah kon. Kon tayue koh garéh ngon pemerintah kon. Lôn muphom di dalam bab nyan. Bék teuh tantang, kiban Teungku lagée nyan geupeubicah, geupeupisah-pisah antara Teungku dengan pejabat. Pejabat-pejabat Fir'aun uroe nyoe hai tem deungoe haba Teungku. Tanyoe Teungku bubuk keunan. Koh garéh ju sigoe ngon ta-eu jeuet imudeb hana Teungku lagée lôn peugah lagée ubé nyang ka dakwah-dakwah nyang ka u likot lah. Meunyoe memang di kalangan soe uroe nyoe jak peukreueh urat takue ngon Teungku, mupakat mandum. Daerah teuh umpamanya, peue di Aceh Timu peugah ubé na Teungku di Aceh Timu, meusidroe bék jak. Dan meunyoe meuteumé Teungku teutap geujak ilikot tanyoe Teungku, meunyoe meuteumé Teungku nyang peuet tapasoe leumpang. Beukompak, meunyoe hana Teungku hana soe peureumeun lé kepada agama Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng syiek lôn kôb sedih, sedih that. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, buka kembali kepada yaitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dek nan tantangan Teungku. Tapi dek nan geubalah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tetap watée geubaca zikir hasbunallah. Makanya dalam buleuen Muharram, meunyoe dalam riwayat, bak 10 Muharram, neuyue baca zikir hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tawakkal 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'man nasir, geuyue baca 70 goe. Keupeue Teungku fadilahnya? Fadilahnya dari Muharram thon nyoe keu Muharram thon ukeue keudeh, geujaga oleh Allah geutanyoe Teungku daripada keburukan-keburukan dan segala yang membahayakan geutanyoe, dan selalu dalam neuplé rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Neubaca 70 goe, anjuran baca di 10 Muharram bak uroe Asyura. Tapi karena kita mungkin gohlom tateupeue atau hana sempat tabaca atau kelewatan, maka hana salah Teungku. Mari kita muliakan kedatangan bulan Muharram, yaitu dengan banyak membaca zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, dek noe kehidupan geutanyoe ureuëng syiek lôn. Peue na le that tantangan untuk nanggroe akhirat? Peuet sagai neupeugah lé ulama dalam kitab Sirus. Kelakuan manusia itu hanya ada empat. Peuet boh. Adak barangkaho tagrôp barangkari jeuet model ureuëng, tetap ada empat kelakuan. Nyoe bak kelakuan nyoe Teungku, mari sama-sama kita introspeksi diri. Peue na roh lôn hinan? Meunyoe memang na kiban cara tateubiet supaya bék jeuet keu na masalah. Yang pertama kelakuan manusia. Bék salah lôn Teungku, lam kitab Sirus. Jilid 2 halaman 115 lé 125 ka tuwoe lôn. Meunyoe tabuka kitab meunoe nyang rab lahwi. Nyang geupeugah inan, kelakuan manusia itu dibagi empat. Peuet boh, sidroe-droe ureuëng peuet boh kelakuan. Yang pertama, nyoe lôn peugah tajam-tajam bacut Umi. Yang pertama kelakuan manusia adalah manusia tempat menerima datangnya akan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, manusia tempat menerima datangnya bala atau musibah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Yang ketiga, manusia adalah tempat neukirém akan ketaatan, neubi ketaatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang keupeuet adalah manusia sebagai tempat kemaksiatan. Lôn ulang, yang pertama tempat teurimong rahmat, yang kedua tempat teurimong bala, yang keulhèe tempat teurimong ketaatan, yang keupeuet tempat teurimong yaitu maksiat. Ka. Bak peuet boh nyoe, ban peuet boh nyoe mandum geutuntot lé Allah. Tapeugah bacut sapat mantong supaya tanyoe bék keunong tuntutan. Yang pertama, manusia tempat menerima atau datangnya rahmat Allah. Teuntang nyan geutuntot geutanyoe. Rahmat nyang ka tateurimong daripada Allah Subhanahu wa Taala geutuntot lé Allah syukur. Adakah dia menerima nikmat dan rahmatku lalu dia mensyukurinya? Kalau tidak, keunong tuntutan. Rahmat Allah. Ureuëng syik lôn. Saboh uroe, sidroe aneuk muda, sidroe aneuk muda penasaran. Oh, watée penasaran jitanyong bak Allah, "Ya Allah, apa ibadat yang paling Engkau agungkan?" Peue ibadat nyang paleng agong? Hana lé ibadat nyang paleng agong, Teungku, memang ka geukeubah. Seagung-agung ibadat itu diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad. Nyan pertanyaan nyan terjadi kepada kaum Bani Israel masa Nabi Allah Musa alaihissalam. Maka geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, keudeh kepada umat Nabi Muhammad semulia-mulia ibadat. Neutanyong lé Nabi Allah Musa alaihissalam, "Peue na manusia dalam masa lôn, bak masa lôn jinoe, peue na yaitu ureuëng nyang mulia, nyang santeut deurajat, nyang toe, nyang jeuet keu teutangga lôn eunteuk di nanggroe akhirat?" Na, neupeugah lé Allah. Tajak ju keudeh Musa, eunteuk ideh meurumpok aneuk batée raya saboh. Tajak ju, geujak ju Nabi Allah Musa alaihissalam trok keudeh meurumpok aneuk batée nyang saboh. Neupeugah lé Allah, "Tapéh ngon tungkat gata Musa." Geujak Nabi Musa. Jitanyong meunyoe le that baju MBG memang le teukeujot dia. Memang kan. Watée geuphok batée nyan lé Nabi Musa, teuplah batée nyan, na aneuk batée lom di dalam. Hireuen Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na batée lom." "Taphok sigoe teuk Musa." Puam geupéh sigoe teuk. Na batée lom lhée neuk. Geuyue péh sigoe teuk Teungku, ternyata di dalam batée nyan Teungku, meuah, na ureuëng Teungku. Na ureuëng meuratéb nanggroe. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, ureuëng nyoe?" Neupeugah lé Allah, "Tatanyong keudroe laju Musa, tatanyong keudroe." Ureuëng nyan geumeuratéb Teungku meuah, geuduek lagée ureuëng duek tahiyat meunoe. Meuratéb keudroe. Jak Nabi Musa geubri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teukeujot Nabi Musa geutanyong, "Ureuëng geuh?" "Memang ureuëng." "Man peubuet droeneuh lam batée?" "Lôn ibadat-ibadat inoe." "Pajan ka neuibadat?" "Ban mantong." "Kon pajan, ban nyan pajan?" "Dubna treb ka droeneuh inan ibadat?" "600 thon." Lam batée nyan 600 thon ka geuibadat. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ma hana deuk-deuk kah?" "Lôn mandum deuk-deuk mandum ka geutunai lé Allah." "Ma hana kajak-jak WC?" Pasti tanyoe keunan teuingat, karena kan taat-taat that tanyoe taibadat. Break siat, jak bak keudè. Break siat, taéh. Break siat, na lah kegiatan. Tapi ureuëng nyan 24 jeuem, 24 jeuem lam batée, ho rot geuteubiet nyan. Tapi sabé-sabé lam ibadat, geuseumayang, geumeuratéb, seumayang, meuratéb, seumayang, meuratéb. Maka wajar geutanyong lé Nabi Musa, "Ma hana jak-jak WC?" "Hana WC bak lôn." "Ma makanan?" "Makanan hana makanan laén. Lôn teuh lôn meuratéb watée ka deuk, sabé itimoh bak geulima, bak ujong tuot lôn, iteubiet boh saboh tok.